Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Лилиана Нуриахметова тусэз выльыт но чебер каронын тырше. Ваньмон дыръяз кырӟа. Эскеронамы из гурезе тубаны дышетске. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Дыр тылобурдо ӧвӧл, быжтӥз уткут, нош милям программалэн героез шапак дырез кутыны быгатэ шуыны луоз. Эн малпалэ, солэн дырез вошъясь машинаез ӧвӧл, со киосыныз адямиосты егит ымытэ. Мынам но потэ луэме туж егит, шонтӥм со доры. Чебер мусо нылаш, Башкириысь удмурт апай, кырӟась, эмчи но косметолог, нош нимыз солэн Лилиана Нуриахметова. Ӟаралоз соин тодматскыны. Ӟечбур, Лилиана. Ӟечбур, Вероника. Пыр, пыр, давай, пыриськы. Чапак мынам али процедура. Лилиана Нуриахметова, эмчи, 25 арес, вордӥськиз но будӥз Башкириысь Татышлы ёросын Сирпуо гуртын. Лемлет малпанэз — бадӟым семья кылдытыны. Лилиана куинетӥ арзэ тусэз выльыт но чылкыт карон бордын ужа. Со косметолог. Туннэ но Лилиана чебер нылашлэсь ымнырзэ эшшо но чебергес но выльытгес кароз. Вань бам кесэръёсты гӧлыт карон понна кремъёс гинэ кулэ ӧвӧл, ки но рос-прос ужаны кулэ. Надялы ми туннэ лэсьтом уходовая процедура, со нимаське французский поцелуй. Мон врач-дерматовенеролог, али последний арзэ дышетскисько. Но азьпалан малпасько врачен но ужаны и озьы ик косметологиен но ужало. Нош малы тон эмчи? Малы быръид та ӧнерез? Пичи дырысеным мон малпай эмчи луыны. Мынам куинь туган, шуом, милям Башкириын куинь туган агае вал эмчи, хирург, гинеколог, онколог, и солэсь адӟем карыса, уже тямысэтӥ классын, куке милям кутскизы химия, биология, углублённое изучение, соку мон малпай, мон одно ик кулэ луыны врач, эмчи. Ми тодӥськом, тон кырӟаськод но шуыса, адӟиськом тонэ сцена вылысь. Кин тынад чыжы-выжыосыд, кин ке кырӟало? Кырӟа мынам атае но, анае но, малы ке шуоно соос ужало культура юртын, папе директор Дома культуры Башкириын, Вязовка гуртын, маме солэн юрттӥсез луэ, художественный руководитель. И мон уже пичи дырысеным, садике ветлыку ик, монэмын папе ужаз, и мынэсьтым куараме со ачиз пуктӥз. Со дырысен мон тӥни сцена вылысь уг васькаськы ни. Сыӵе со котькытчы вуттӥськись, мылокыдо нылаш. Косметологи удыс матынгес, шуэ Лилиана. Со юрттэ нылъёслы но, пиослы но, бен-бен пиос но вуыло дораз эшшо но егитгес луыны. Нош али ми выжиськомы мукет сэрегамы, нимаське со «Юанъёс-валэктонъёс», и Лилианалы кулэ луоз 30 секунд куспын 10 юанлы валэктон сётыны. Вакчи юанъёс, вакчи валэктонъёс. Тон дась-а, Лилиана? Дась. Но со азьын асьмеос вераськыны кулэ, кыӵе малпанъёсмы асьмелэн ог-огмылэсь быдэстыны. Тон вуттӥд ке валэктон сётыса, озьыен, мон тынэсьтыд малпандэ быдэсто, ӧд ке вутты, тон мынэсьтым. Кылсярысь, тон кулэ луод, ӧд ке вутты валэктон сётыса, тон кулэ луод вань милям съёмочной группамылы лэсьтыны пилинг. Серекъясько. Серекъясько, серекъясько, Лилиана. Тон кулэ луод, тон кырӟаськод бере, о. Тон кулэ луод милемлы кырӟаны, но огшоры гинэ кырӟаны ӧвӧл, шор площаде мыныса, шор площадьын вань калык азьын кырӟаны удмурт кылын кырӟан. Валамон. Соглаш? Мон дась. А нош мон мар карыны кулэ? Тон кулэ луод ураме потыса, куинь пол кеськыны: «Мон удмурт, мон туж шудо». Валамон, мон соглаш. Озьыен, дась-а, Лилиана? Дась. Мон лыдӟисько дырез. Дыр кошкиз. Кызьы башкир удмуртъёс шуо яратон кылэз? Ӟаратон. Нош кызьы шуо башкир удмуртъёс йогурт кылэз? Ӟогурт. Шонер. Мар бордын адямилэн чеберлыкез? Тазалык бордын. Башкирия яке Удмуртия? Башкирия. Уж яке семья? Семья. Кышкаськод-а уколъёслэсь? Уг. Кин кивалтэ башкир удмуртъёслэн огазеяськонэнызы «Удмурт шаерын»? Флюра Ахметовна Чибышева. Шонер. Кырӟаны сцена вылын яке эмчиен ужаны, кудӥз сюлэмыдъя? Эмчиен ужаны. Кӧня нылпи вордысалыд? Куинь. Азьланьты визьмо веранэз: яратӥськод чечыез, чида? Чида мушез утьыны. Муш лекамес, Лилиана. 36 секунд. Кӧня кулэ вал? 30. Мон табере кулэ кырӟаны. Тон али кулэ луоз мар карыны? Кырӟаны шор площадьын. Мон Вероникалэн конкурсаз ӧй вормы, соин ик мон али кулэ кырӟаны шор площадьын. Вуимы ми эшъёсы тӥ доры, туж ик но юн тӥлесьтыд мӧзмыса. Мылкыдъёсмы чик ӧвӧл огшоры, ӝутскемын тӥледын пумиськыса. Ойдолэ, всё, не могу я уже. Всё, давайте, хватит. Всё уже, все уже подходят. Лилиана, нош табере тонэ витем мукет эскерон ужмы, о. Кызьы валад ини, мон тани тае синмад али думо, пукто тонэ машинае и нуо одӥг интые, нош кытчы, тон тодод, кӧня ке дыр ортчыса, дась-а? Озьыен, ворсаськом синъёстэ. Ну мар-о, Лилиана, кызьы малпаськод, кытчы ми мынӥськомы? Вообще, мон без понятия, кытчы тӥ монэ али нуиськоды. Нош марлэсь тон, Лилиана, кышкаськод? Мон туж кышкасько пеймытлэсь, вулэсь и ӟужытлэсь, ну, высоталэсь, шуом. Нош мар тонэ вите, ӝоген тон тодод ини. Лилиана, ми вуимы. Кызьы малпаськод, кытын ми? Синдэ ум на усьтэ. Пыром пуш пуныосы то. Али пыром и сэре усьтом синдэ, ява? Мар вите, адӟом. Дась-а тон? Озьыен. Тэтчоно кулэ луоз, наверное. Лилиана, тон вуид, тон вуид кытчы? Кытын ми? Кытын, кытын? Ну, кызьы со нимаське, мон тодӥсько со, кызьы нимаське. Скалолазание. Да, скалолазание. Да, да. Озьыен, Лилиана, тон туннэ тодматскод та спорт удысэн, кызьы тон гурезьёсты яратӥськод ук тубаны. Ну, да. Вот, соин, сокем ӝужыт ӧвӧл, и тон дышетскод соин ветлыны. Нош дышетоз милемыз Мара. Здравствуйте, Мара. Здравствуйте. Из гурезе тубанъя инструктор Мара Чулкина милемыз дышетоз та спорт удыслы. Мугорез кыдатонъя «Касатка» центрын дышетско трос мылкыд карисьёс. Соос пӧлын али ветлыны кутскемъёс но, трос аръёс ӵоже из гурезе тубасьёс но. Само название скалолазание говорит, как бы, объясняет само себя, то есть это лазание по скалам. Зимой скалолазы тренируются в зале, как болдеринговых, так и более высоких, где лазится со страховкой. Для начала нам надо размяться. Это обязательно, как в любом виде спорта. Прошу. Разминать нам важно ноги, руки, суставы, пальцы. Так как нагрузка будет всё равно на пальцы очень большая, важно их сразу не повредить. Нам нужно их размять как следует. Начнём с самых простых движений. Это суставная разминка. Мугорез дасям бере дыр вуиз тодматскыны из гурезе тубанэн. Этот зал называется болдеринговый. То есть это зал, где лазят невысоко. Конечно, есть маты для безопасности, без страховки можно лазить. Если вы срываетесь, вы приземляетесь на маты. Они мягкие, толстые, с вами ничего не случится, если вы будете это делать правильно. Здесь очень крутое нависание есть, поэтому лазить сложно. Есть куски стены простые для новичков, где можно потренироваться, где вы как раз сейчас это сделаете. Потренируйтесь и потом попробуйте себя на более сложном маршруте. Но скажу, что нужно для скалолаза вообще, например, для занятий в этом зале. Нужна магнезия. Это специальный порошок. Я вам дам попробовать его обязательно. Это специальный порошок, который, пожалуйста, который позволяет, да, не скользить рукам. То есть он, по сути, руки немного обезжиривает, впитывает пот, влагу, какая появится. Скалолазы периодически макают туда руки. Есть жидкая, есть сухая магнезия, и пользуются им. Что ещё нужно? Намного удобнее лазить в скальных туфлях. Вот это скальные туфли, уже повидавшие своё, у них уже есть. Это очень традиционные для скальников дыры на носках. Есть стена, есть зацепки, как ещё новички называют, камешки. За них вы держитесь, на них вы встаёте ногами. А держаться тоже можно по-разному. Есть большие, называются они рельефы, где вы будете брать их полностью. Есть средние, обхватывается ладонью, есть помельче, там у вас уже пальчики будут работать. Валэктэм бере дыр вуиз эскерыны тубыны та борддор кузя. На ноге нужно встать, перехватиться. Учкыса капчи потэ, нош быдэстыны та ужез секытгес ик вылэм. Ачиз мар-а чонари кадь тубе, паймоно. Как легко и просто. Потому что это лёгкий маршрут. Ноги ставятся на носочек. То есть у меня не скальники, но тем не менее. Ставится на носочек. Для чего? Вы получаете гораздо больше устойчивость, чем если бы вы поставили на середину или на пятку, когда нога могла легко уйти. Ставите на носочек и лезете. То есть вы можете менять положение тела, как вам удобно. Поменять ноги, руки. Чем вы вертикальнее, у вас все точки опоры вдоль подъёма, тем вам легче подниматься. Удмуртиын из гурезе тубанъя ӵошатсконъёс но радъясько. Спортсменъёс пӧртэм разрядъёс басьто. Котькудӥзлэн аслаз тубон сюресъёссы. Татын 3 метр ӝуждалаез ке но борддорлэн, вылые тубыса эшшо но ӝужытгес кадь потэ. Туж секыт, мынам киосы уг вормо, мынэсьтым мугорме. Мон малпасько вал, мон туж кужмо шуыса, но татын кулэ бадӟым кужым. Аслэсьтыз быгатонлыкъёсыныз тодматӥз Максим Зорин. Со 7 арескысен та спортэн эшъяське. Учке ай, кызьы со вӧлдэтэтӥ капчиен гинэ ветлыны быгатэ. Тӥни со кенер но писпуос вылтӥ ветлон дыръёс. Юрттыны быгато та спортын. У меня вообще как-то в какое-то время у меня был страх высоты. Скалолазание хорошо тем, то, что можно побороть страх высоты, можно научиться новому, можно выработать цепкость рук. Вот. Ездишь на соревнования, это медали, ну и всякое такое. Милемлы Лилианаен медальёс дорозь кыдёкын ке но, мылкыд уг куашка, кутскем ужез быдэстоно ук. Давай, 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 давай. Перехватывайся туда второй рукой, ставь ноги выше, да, будет удобнее. О, как мне страшно. О, мне страшно. Падай. Так, я сейчас упаду. А, я не смогу, я. Спрыгиваем тогда. Всё, отлично. Ох ты, мар-а. Секыт вылэм та. Нет, всё целое. Только не берите это в кадр. Дыр вуиз выжыны мукет бӧлетэ. Татын борддорлэн 10 метр ӝуждалаез. Максим нош милемлы мастер-класс возьматӥз. Дыр вуиз Лилианалы но Максимлэсь адӟем карыны. Туннэ Лилиана ассэ эскериз, табере ӝужыт гурезьёслэсь уз ни кышка. Из гурезе тубан мугорез кыдатыны юрттэ, ӝужытлэсь кышканэз палэнтэ, киос но кужмогес луо, пыдъёс но юнэсь, нош мылкыдын огыр-бугыр. Альпинистка моя, скалолазка моя, первый раз меня из пропасти вытаскивая, улыбалась ты, скалолазка моя.